Mangat terbedakan tu. Boh gét, boh brok. Ha? Boh taat, boh maksiat. Boh ikhtiari, boh ittirari. Yang seusengaja atau hana sengaja. Bandum datangnya dari Allah. Artinya Allah tukang peuna dari hana, Allah tukang peuhana dari na. Ya. Bersalahan kata Mu'tazilah. Beda ngon pemahaman Mu'tazilah. Nyoe bunoe pemahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Ubena peukara nyang peuna Allah, nyang peuhana pih Allah. Boh gét, boh brok, nah, boh maksiat, boh taat, boh maksiat, boh ittirar, boh ikhtiar. Oleh Mu'tazilah berbeda paham dengan kita. Ikheun lé awak Mu'tazilah. Ya, ikheun lé awak Mu'tazilah. Meunyoe buet ikhtiari, meunyoe buet ikhtiari, nyan tukang peubuet buet, tukang peuna buet kon Allah. Soe cit ureuëng peubuet. Buet ikhtiar, buet keu na dua meunoe. Ya. Na buet ikhtiar, peue makna ikhtiar? Yang diusahakan sendiri. Na reuncana tapeubuet nyan. Teurencana. Meunyoe buet ittirari, buet tidak disengaja. Ya. Ya. Ikheun lé awak Mu'tazilah, buet ittirar lagée kleb mata nyoe memang Allah tukang peuna. Tapi, ha, buet nyang ikhtiar kon Allah peubuet. Soe cit? Ureuëng po jih tukang buet. Ha, ureuëng po jih. Allah cuman geujok keu hamba nyan buet. Kemudian nyang tukang peubuet buet, hamba nyang geudroe. Nyan ikheun lé awak Mu'tazilah. Mu'tazilah. Keupeue lagée nyan lé awak Mu'tazilah? Peue alasan? Karena bék roh nyang brok nyan dari Allah. Meunyoe takheun buet bak tanyoe Allah peugét, sunggoh banmandum buet dari Allah. Maka boh gét boh brok dari Allah. Hanjeuet meunan kheun Mu'tazilah, nyang gét jeuet dari Allah, tapi nyang brok jeuet dari Allah eunteuk. Bék, maka meunyoe meunan, buet tukang peubuet, ipeubuet keudroe lé ureuëng peubuet. Maka watée brok teujadi, nyan buet jih, kon buet Allah. Ikheun lé awak Mu'tazilah. Bék bagaih tailop, bék ilop nyan lam ulée. Kon beutôi nyan salah nyan. Salah mo. Ha. Tapike kon gét mangat bék tanisbahkan buet nyang brok keu Allah. Tapi kon meunan nyang beutôi. Nyoe peugah ilée peugah, ata Mu'tazilah ikheun buet ikhtiar nyoe nyang peubuet hamba. Keupeue meunan ikheun? Supaya bék tanisbahkan buet nyang brok keupada Allah. Ya. Toh dali. Na dali awak nyan ikheun nyan. Na, toh ayat Quran. Toh ayat Quran. "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Na dali mu. Peugah-peugah nyan mantong. Kan lapéh-lapéh zaman apa mendakwa habéh tu. Maka Maha Suci Allah Ta'ala, Tuhan yang terlebih baik daripada segala orang yang menjadikan. Nyan makna jih. Maha Suci Allah, toh Allah nyan adalah Tuhan yang lebih baik, ha, daripada segala khalik, segala yang menjadikan. Ha. Maka menunjukkan ayat itu atas berbilang-bilang orang yang menjadikan. Ya, bukan. Meunyoe lagée nyan berarti Allah kon baik, bukan? Ahsanul khaliqin. Allah itu orang yang terbaik daripada segala pencipta. Meunyoe meunan, meunyoe Allah itu baik, tidak boleh dibangsakan kepada Allah sesuatu yang buruk. Muphom lé? Cuba gét deungoe. Phon ikheun lé awak Mu'tazilah, buet ikhtiar, buet nyang tausahakan nyan keudroe tanyoe, tarencana, nyan kon dari Allah. Jadi dari Allah, tapi kon Allah beugrak. Peue cit? Dipeujeuet keudroe-droe oleh ureuëng nyang peubuet. Ha. Pakon lagée nyan dikheun lé ureuëng Mu'tazilah? Mangat bék tabangsakan buet brok keu Allah. Meunyoe takheun buet tanyoe nyoe geupeugét lé Allah, ha, nyoe makna jih boh gét boh brok teutap Allah peugét. Meunyoe nyang gét oke lah tanisbahkan keu Allah. Nyang brok tanisbahkan keu Allah, jeuet. Han jeuet, ikheun lé ureuëng Mu'tazilah. Maka meunyoe han jeuet tanisbahkan buet brok keu Allah, payah takheun nyan buet nyang jipeubuet lé hamba kon hana roh Allah inan bak buet nyan.